To subscribe is free. Wah yuh mean mi go carry in man inna yuh house? No, wah yuh, no, mi nah laugh. No, I serious. Wah yuh think dat? One a di time mi a pree seh mi waan tek in tings, but mi nuh waan tek in tings. Cause yuh know dem man a stay, when a tek dem tings, dem waan something in return. This a can be yours. This is like 700 US. Yuh understand? And then, wah mi do fi get dat? Dat mi a ask yuh. Yuh know, mi could just go inna bedroom and do a thing. Go do wah? Mi was a crash mi again, somebody a chat mi. Mi a seh, we just go inna bedroom, go do a likkle one thing, and, yuh know, no, just one time. One time nah hurt nobody. Mi nuh like this, yuh know. No, but yuh know wah yuh like, man. It's just that, yeah. Remember seh yuh invest, yuh know. And yuh man go proud a yuh. If mi friend go proud a yuh too. Yuh sure? Every time a dat yuh seh, every time, every time, mi tired a it now. Well, if yuh tired a it, mi nuh tired a it, but alright, listen, man. One last time. Yuh subscribe yet?